Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv yuav muab ib zaj xov xwm coj los tham pub tau rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nyob rau hnub 27 lub 7 hli xyoo 2020 no, tau muaj ib kob av qeeg nyob rau ntawm Nyab Laj teb uas yog ntawm lub teem Xeem Las lub huyện Mộc Châu. Nyob kiag rau ntawm lub huyện Mộc Châu ntawd, nyob rau thaum 12 moos tav su hnub 27 ntawd, tau muaj ib kob av qeeg uas yog qeeg peb tes loj sib lawv liag, thawj tes mas loj dua ob tes tom qab. Raws li tub tshawb xov xwm piav mas kob av qeeg no tau ua rau niam txiv laj mej pej xeem los tsoom nom tswv tej tsev vaj tsev tsua tau tawg los tau piam, tej kev nyob rau tej ntuj muaj roob zeb roob tsuas los tej pob zeb tau pob los nyob rau kev muaj tej lub tsheb los pob zeb kuj los tsoo rau ua tawg tas. Kob av qeeg no raws li cov tub xov xwm piav mas qeeg txog rau ntawm 5,3 độ uas yog co. Nyob rau ntawm lub huyện Mộc Châu ntawd uas yog lub plawv uas thaj av qeeg ntawd ntag, nyob rau txhua txhia thaj tsam mas nws kuj tsis qeeg loj pes tsawg nyob rau ib thaj tsam deb rau uas tej ntug Xeem Las ntawd. Yog li tsoom nom tsoom tswv tej vaj tse kuj tau puas, raws li lawv piav mas puas uas 126 lub mas yog puas loj, ho cov puas me me ntsis mas lawv tsis tau suav. Kob av qeeg no kuj tsis ua rau neeg tuag, tiam sis mas tej vaj tej tse tau piam me ntsis uas yuav tau kho. Kob av qeeg no nom tswv loj los yog tus coj lub teb chaws Nyab Laj lawv kuj tau tuaj saib tuaj xyuas thiab. Tej vaj tej tsev no piam li cas los lawv yuav tau tuaj muab nyiaj tuaj kho me ntsis, lawv kuj tshaj tawm li no thiab.